sem við sinnum. Þetta er náttúrulega allt rosalega skemmtilegt, en hérna er eitt af þeim skemmtilegri þar sem við getum nýtt þessa algoritma þekkingu okkur til þess að leysa mjög áhugaverð og nýtsöm verkefni. Einhverjum spurningar áður byrjum? Hvernig er önnun að fara í ykkur? Við komum að því, mjög góð spurning, er einhver fræðileg neðrumark á því hversu mikið er hægt að þjappa saman gögnum? Hvað haldið þið? Akkurat. Það eru takmörk fyrir öllur þjöppun. En við ætlum í dag að skoða, fyrst að ræða almennt tala þjöppun og skoða síðan helstu rauninni tegundir af þjöppunum aðferðum og sérstaklega tvær sem eru hvað misnotaðar, almennt tala, Huffman og Lempel-Siv-Welsh, sem eru notaðar í flest af þau forritum sem þau notaðu í dag. Ef við skoðum spáum að segja, af hverju þurfum við þjöppun? Jú, þjöppun er til þess að nota minna pláss. En það líka, því líka það að það tekur þá minni tíma til að senda gögnin eða þegar það þarf að flytja það milli. Og almennt talað eru skrár með mikið af endurtekningum, eitthvað sem er að endurnýta, þannig með spara pláss. Nú maður með talta að með þessum öflugri tölvum í dag og jú, harðdiskarnir verða alltaf stærri og stærri, þá þurfum maður miklu síður í dag að þjappa sama gögnum. En merkilega þetta er eiginlega alveg öfugt vegna þess að eins og þetta lögmál Mór segir, sko, að við getum þjappa meira saman á flögur og það þýðir líka það að við getum búið til meira og meiri gögn. Þegar við búum gögnin til ennþá hraðar heldur nokk tíma náður. Þannig að þörfum fyrir því að þjappa er ekkit minni. Og gagna framleiðslan er það hröð að ég held að sé hægt að segja það að þau gögn sem eru framleitt á einu ári allan þeim sem eru framleitt á síðustu tveimur árum, eru meira heldur en öll þau gögn sem hafa nokkuð verið framleitt í sögunni. Þetta er það sem heitir kallast veldisvöxtur, ekki það? Það er veldisvöxtar aukning á gögnaframleiðslunni sem þýðir að jafnvel þú summir upp öll gögn sem var framleitt frá fornöld, að það var samt minna heldur en þú gerir bara á núna örstundum tíma. Það verður sagt reyndur fólksfjöldan líka að það séu fleiri lifandi dag en hafa nokkun tíma dái. Ég reyndar ekki viss hvort það sé alveg satt en það er allan að góð, já hvað, saga á næsta bar. Allavegna, það er nóg og gögnum nægjar ástæð til þess að þjappa og við notum svona þjöppuna aðferðir, almennar þjöppuna aðferðir ýmis konar við skrár, og gagnakerfi líka, skráakerfi. En svo erum sértakar þjöppuna aðferði sem notaði fyrir myndir og hljóð og vídeo vegna þess að sértakögn hafa jú sértaka eiginlega sem þetta nýta ennþá meira. Í allir gagnasendingum síðan, þar er þetta lykil þáttur, alveg frá því, já, síðan alltaf kannski, ef þú ert með gamaldags módem til að mynda, ADSL gengur út að jálfgæðan þjöppin og svo framvegis. Og síðan eru gagnasöfn, það er einhvern veginn að geyma gögnin, einhvern veginn þarf að NSA að geyma allt sem er til í heiminum, ekki satt? Ok, concept. Það er annars vegar til hérna tap laus þjöppin, og eins og það er þjöppinu með tapi, eða lossless og lossy. Lossless þýðir að þú tapar ekki neinum upplýsingum. Og í dag ætlum við engang að beita okkur að þeirri tegund af þjöppinu. Hinn gengum mér út á að þá nýtir maður sér einhverja eiginleika í gögnum eins og þessum myndum að þó þú tapir einhverjum öfstustu bitanum, þá skiptir ekki svo miklu máli upp að gæði myndana til að mynda. En það er annars konar fræði. Við ætlum að einbæta okkur á þessum tablessu, þannig að við fáum svo skeiti sem er með einhverja stærð, bitastærð, þetta er lítvandur sem bitastraum og við viljum þjappa því, við myndast þess að þjappa því einingu, CFB, og síðan viljum við afþjappa því tilbaka, þar er þess að varpa CFB aftur yfir í upphaflega bitastraumin B.
Og vonandi ef þessi þjöppun aðferð virk vel, þá þessi þjappað útgafa ætti að vera minni heldur en upphafðu útgafan. En þú vilt líka geta komist tilbaka aftur, ekki tapað einhverju leiðinni. Þá við tölum við þjappan á hlutfalli, það rauninni hvað stærðan þessi þjappaða deilt með stærðan á upphafðu skráni. Ok? Og svona þjöppin hefur rauninni verið í líði eins lengi og fólk mann eftir, það má segja að talnakerfi sé eins konar þjöppun. Starfræðilegur ritháttur jú mjög sérstök tegunda þjöppun. Vegna þess að ef þið lesið greinar kannski frá því fyrir 100 árum, þá var miklu algengar að þetta væri skrifað í svona heillegum texta. Það getur verið dálítið erfitt að túlka þegar maður að lesa svona formúlu upp í textaformi. Hvað verið að segja? Samskiptatækni þetta mikið notað, það hérna blindraletrið, morskóðin, klassist dæmi, símakerfið og í dag notum við þetta náttúrulega í öllum þessu gagna, þegar við neytum gagna, ef svo maður segja, hljóðum og myndum og það óhjákvæmlegt að þetta spili mikla rulli í framtíðinni líka. Hérna eitt mjög gott dæmi, það hérna genamengið, við stundum vísa því að lífupplýsingafræði að umbylta líffræðinni eða allavega líffræðilegri vinnslu, það gengur mikið átt á gagnavinnslu og genamengi mannsins jú byggt á þessu DNA, það sem er rauninni strengur yfir stafrófið ACTG. Og allt genam runa af svona strengjum. Nú, við getum auðvitað táknað þetta í ASCII með 8 bitum fyrir hvert staf, en hérna sjáum við að það þetta að spara mikið með því að einfaldlega sjá, líta svo. Við erum bara með 4 mögulega stafi og það þarf bara 2 bita til að tákna 4 mögulega gildi. Þannig að við erum strax búin að þjappa niður í 25% hlutfall, það að við erum bara náðu sem niður í 1/4 uppafljóðar stærð. Þetta mjög einfalt og trivialt og almennt talað ef við erum með eitthvað hérna alfabet stafamengi af stærðin 2 k, þá dugur að nota k-bita til að tákna það. Þetta það sem við myndum kalla fixed length code. Þannig við erum með jafn marga bita til að tákna hvert einasta gildi í stafrófinu. ASCII náttúrulega dæmi það og önnur þessi stafamengi. Og stundum getum við spara mikið á þessu ef við erum með lítið stafamengi. Nú, við ætlum að líta á þetta almennt, við erum hérna með almenna bitarunu og viljum geta þjappa henni og þá þurfum við að geta unni með inntak og úttak og það fylgir þessu staðal hérna library bókurinnar, þá fylgja þessi klasar hér, það sé að standard inn fyrir binary skrár og standard út fyrir binary skrár. Og það sem þetta gerir raunni að þú getur lesið inn x marga bita. Þú gefur hérna upp lest inn r bita og skilaði sem char gildi. Og það líka hægt að fá skilað sem short eða int eða long og það mismunandi stærð. Og þá getur þú gefið allt upp í 64 bita henn til að lesa í einu. Og samaskapi getum við gert það sama, við getum skrifað boolean sem 1 bita, getum skrifað char sem 8 bita eða getum skrifað það sem x marga bita, þar sem r marga bita þá tökum við neðstu r bitana úr þessu bæti og skrifum það út. Þannig lesum við og skrifum út svona runu af bitum, bitastraumur. Þannig við gerum ráð fyrir að gögnin, jafnvel þó að það hafi upphaflega verið einhvers konar textaformi, þetta sé rauninni bara bitastraumur, hvernig getum við unnið með það og þjappaði betur niður. Hérna dæmum svona inntak úttak, við ætlum að tákna dagsetningu. Þetta reyndur á ameríska forminu, 31. desember 1999 og það má skrifa á nokkra mögulega vegu, það þetta skrifa sem við falla texta, þar sem þessi texti á þessi formi hér, þetta tekur þá 5, 6, 10 char eða 10 bæti
En svo mætti líka tákna þetta eins og gert oft, líta á þetta sem þrjár heiltölur, 1, 2, 3, hver þeirra 32 bitta gildi, saman gera það þá 12 bæti. Eða það má þjappa þessu tölvöld mikið niður, það þarf jú hvað marga bita til að tákna daginn, nei þetta mánuðurinn, hvað þarf marga bita fyrir það? Meira, býr betur. Það 12 mánuðir, hvað þarf marga bita til að tákna tölur á bilinu 1 upp í 12? 4 bita, takk. Það 16 mögulega gildi með 4 bitum. 31, það þú að nota hérna, hvað marga? 5. 2 í 5, 32. Og fyrir ártöl, þá erum við að tala Já, þá þarf maður að fara ákveða. Ég meina, hvað ætlar að hafa stórar dagsetningar? Ef við ætlar að geta rætt hérna Bakkarú Banzai og ferða hans í níundu vítinni, fyrir þá sem þekkja þá klassísku bíómynd, þá þarf maður allavega að tala 8000 ár. En yfirleittu okkur nú að fjalla 2000 og eitthvað ár. Þannig við getum stoppið með 11 bita, svona næstu 30 árin, það nú kannski örugar að fara upp í 12 bita, þetta var það upp í 4096. Það voru nokkuð víst að þetta tölvukerfi sem þið skrifið sé ekki lengur í virkt. Það mættir aldrei að segja aldrei, eins og það segja. Þannig að þá erum að tala 12 bita, við erum að tala hvað sagði ég, við erum að tala 4 bita pluss 5 bita pluss 12 bita, það eru samtals. 21 biti. 21 biti passa þá í 3 bætum með því að hafa 3 bita aukalega. Einfalt dæmi. Og það skemmtileg hérna forrit sem hérna fylgja með svona dump forrit til þess að skoða svona binary gögn. Af því að í staðlaðið hérna skelinni þá engir forrit til að vinna með tvíundaskrár, við getum alltaf prentu textan bara með more en það hérna svo kallega binary dump að þá prentar það út rauninni bara bita fyrir bita það að segja 0 og 1 fyrir hvernig einasta bita og þú gefur hérna með 16 að þú ætlar að hafa 16 biti línu og þú pípar þessu inn út frá þessari textaskrá og þá myndi þetta vera byrjunin á úttakinu. Það verður hægt að sýna þetta líka með hexdump, þá táknar hún hvert bæti á hexadecimal og það táknar bara, það bara tveir stafir sem þarf til þess. Og síðan jafnvel hægt að líta þetta sem bita sem pixla, þannig að eitt væri það svartur og núll er hvítur. Og þá þetta ein lína hér vandalega, 16 bitar. Fyrstu 16 bitarnir og næstu 16 bitarnir og svo framvegis. Það getur verið gaman að skoða myndrænar og útgáfar svona tíundaskrám. Og hérna kom að spurningin er alltaf að þjappa gögnum niður. Og hérna var eitthvað fyrirtæki víst sem kom í fréttirnar vegna þess að þeir lofuðu að þjappa öllum gögnum 100-falt. Þetta var lossless. Þetta var algjör snillt og þetta væri bara hernaðarleyndarmál hvernig þið færi að þessu. En svo virðist sem að þeir hefur tekist að fá mikið af hlutafé í þetta fyrirtæki en fljótlega eftir fór það hausinn og einfaldlega vegna þess að það er ekki þetta að þjappa öllum gögnum 100-falt. Það er þjappað í nokkuð er jafnvel útilokað. Það er auðvelt að sjá að það er ekki dregnið sem getur þjappað öllum strengjum. Þannig eru tvö rök fyrir því, vegna sem þau getur þjapað öllum strengjum, þá getur þau byrjuð að þjapað því niður í, sem jörst með 1000 bita skrá, getur þau þjapað henni fyrst niður í 999 bita, og síðan þjapað henni niður í 998 og fari niður alveg niður í 0. Það er eitthvað óraugrætt í það. En enn bættri rök var að segja, já, segjum við getur þjapað öllum 1000 bita skrám, eða strengjum, þá þýðir að þú ert að nota mestalega 999 bita,
En með þetta mörgum bitum er mestalega þetta tákna þetta mörg gildi. Sem þýðir að það einhver bitastrengur sem tekur 1000 bita sem ekki hættur að tákna með hérna 999 bitum. Þannig að það aldrei eitthvað sem almennt getur þjappa alla skapaða hluti. Þú eru að nýta þér eitthvað að það eitthvað sem annarkvært ekki mögulegt í inntakjunni eða bara gerist ekki oft. Og það þetta skilgreinda fræðilegist og við förum ekki út í það, svo kallega Kolmogorov complexity fyrir strengi sem mjög á að vera stúdía. Dæmi eitthvað sem mjög erfitt að þjappa einfaldlega slembigögn. Náttúrulega ef þetta hrein slembigögn þá útilokað, þannig að getur rauninni verið hvað sem En jafnvel þó það sé svona pseudo-random, minnum þetta svona þessi slembigerð, það sem við erum með einfaldan svona reglu, hvernig búin til næsta tölu út frá tölun og undan, að slík gögn mjög erfitt að sjá fyrir. Þó rauninni væri hægt að þjappa þessu einfaldan með því að bara tákna þessar tvær tölur hér og segja síðan hvað sem mörg þetta vera. Þannig að með þremur tölum erum búin að skilgreina hvernig þetta hérna skilgreint. En það að finna þú út frá gögnunum, það miklu erfiðara mál. En það eins og mikið af redundancy, hvað nú redundancy á íslensku? Svona, endurtekning, ha? Tvítekning, já, eitthvað sem aukritis. Óþarfi, mikið á óþarfa í venjulegu tungumáli. Og það þetta skemmtilega dæmi hérna með að rauninni þegar við að lesa texta þá oft dugur okkur að hafa bara fyrsta stafin og aftasta stafin og hini stafinni geta verið næstuð hvernig sem Þannig að við getum lesið þetta hérna, randomizing letters in the middle of words has little or no effect on the ability of skilled readers to understand the text. This is easy to demonstrate. In a publication of New Scientist, you could randomize all the letters, keeping the first two and the last two the same, and readability would hardly be affected. Og maður fara áfram, jú, þetta gengur allt saman. Þetta allt í lagi. Þetta eitthvað öðruvísi? Svo fyrir maður að sjá, byrju, já, hvað þetta? The goal of data comparison is to identify redundancy and exploit it. Þetta einhver að gera þetta fyrir íslensku líka, fyrir gaman að sjá hvernig það lítið út. Þannig að, við erum hérna með, ætlum að skoða hérna kóðuna aðferðir, og ég ætla að fara yfir þess að segja hérna þrjár, en hérna sem svona fyrsta stuttlíu, þá í staðin fyrir að vera með einhver sniðuheitt, þá ætla ég sína hérna smá myndband. Þetta svona uppgöfgandi mynd sem kallast Amadeus líf Mozart eða heldur tengslan við tónskáldi Salieri sem verið upp á sama tíma. Þetta endar skáldsaga þannig að maður verið að taka þetta svona hófulega trúanlegt en það margt skemmtilegt í þessu. Og hérna málið að sagan gerð þannig að Salieri á elliheimili og að lýsa ævi sinni og samskiptum hans við Mozart og þetta eitt fyrsta skipti þegar hann hérna rekst á hann. Hann hafði heyrt af hannum enda var það svona snillingur. En svo einhvern tímann á hann hérna að mæta. Já, þetta rauninni þegar hann sér hann fyrst í persónu og kynnist tónlistin hans. Ég vona að þið geti hlustað á þetta líka. Þið heyrið ekki neitt. Það ekki þetta að hækka þetta, það? Mr. Pulse, bassoon, basset horn, like a rusty squeeze bar. Þetta alveg ámarki hana. Já, þetta hér. Já, þessu, hérna borðinu. Já, þessu. Audio, microphones. Nei. Ekki audio only.
Lights. Room. Þá er þetta ekki konga. Hörðu, þá er ég að reyna þetta einhvern setna. Það er ómöld ekki að þetta ekki heilt þetta. Já. Vonandi get ég endur tekið þetta betra tækifæri. All right. Tökum hérna einfalt dæmi sem kallast run length coding fyrst. Hugmyndin þar er að ef við erum með mikið af endurtekningum, þá raunir þurfum við ekki að tákna þetta alltaf með heldur raunir duga bara að telja sig áfram. Við getum sagt í að við erum fullt af núllum, syngjum við eitthvað að ásum og síðan koma núll, síðan ásar. Það duga bara að telja hversu oft hvert kemur fyrir sig. Þannig að hérna getum við einfaldlega talið, jú þetta eru 15 núll og það getum við að skrifa 15 núll og síðan hérna 7 ásar. Og hvað, 7, 0 og 11 ásar. Og þetta er einfallega þetta að tákna með því að hafa fyrst hérna teljara. Og ef við höfum það reglu, við séum alltaf að byrja með 0 og 1 og síðan 0 og 1, það þarf ekki einu svo að segja hvað, hver bitin er. Þetta verður þá 0 hérna fyrst, 15, 0. Og næsti teljari gefur þetta ekki ná og þetta eru 7 ásar. Næsti tel er 7 á 0 og 11 ásar. Og þannig getum við alltaf þjappast tilbaka. Þá erum komin úr þessum 40 bitum, komin yfir í 16. Einfalt. Þá þarf maður að einhverju regluverðandi þetta, vegna sem það þarf að geta að lesa þeirna teljara. Maður þarf að vita það fyrirfram hversu langur teljarinn er, hvort þetta eigi vera þú veist, þessi fyrstu fjóri bitar eða hvort þessi fyrstu þrír sem tellir nú svo framvegis. Þannig að það þarf að hafa neltið þá reglu. Og hérna í þessu dæmi þá notum við fjóra bita, en það gjarnan notaðar átta bitar, kannski algengast. En hvað þá ef við erum með átta bita og allt innkoma 1000 núll, hvernig ætlum við að tákna það? Já, akkurat. Þá táknum við fyrst þessi 255 0 og síðan 0 ásar og síðan aftur 255 og 0 svo framvegis. Setja 0 hinna inn á milli. Og þetta er enda nota tölvur til dæmis í JPEG og ýmsu öðru. Mjög einfaldur kóði. Hérna er dæmum forrit til útfæra þetta. Við neglum hérna niður að við ætlum að nota þetta marga bita til að tákna þannig teljara, þannig að þetta er þá hámarksfjöldin. Og svo einfaldlega tökum við texta og afkóðum hann á þennan hátt hérna. Þannig að við lesum við náttúrulega lykju, lesum við næsta streng af loggerbitum, það er næsti teljari og þá skrifum við það mörg 0 út og síðan í næstu umferð þá breytist 0 yfir 1 með því að komplementa þessum bita þannig að næst er við lesum inn einhverju tölu þá skrifum við það marga ásót svo framvegis. Þegar getum ekki að við þurft að setja einhver núli hinn í lokin til þess að fylla upp í hérna heil bæti sem á ekki skipta máli. Þá kom að quiz, smá spurning handi ykkur. Hvað er mesta þjöppin sem ætti að ná fram með svona run length encoding ef maður notar 8 bita teljara? Ekki svara. Hver margir segja A? Hver margir segja B? Hver margir segja C? 2, 3, 4, 5. Hver margir segja D?
Hver margir segja e? Flest allir. Man, þetta ekki svo erfitt. Hvað getum við þjappað mikið? Hvað það mesta sem við getum þjappað? Hvað getum við þjappað mikið? Jú, það besta tilfelli ef við notum hámarkgildi á teljaranum, ekki rétt? Og hvað getum við táknað með stórt gildi? 255, já. Og til að tákna þessu 255 gildi, þá notum við hvað marga bita? 8. Þessan þjöppunin sem við fáum það út úr þessu þá 8 deilt með 255 í besta felli. Þetta væri þá fyrir textanum minni heldur alltaf til skiptist 255 stykki af 0 ásum, 0 ásum. Það góð þessu spurning hérna, 24 deilt með 510, ekki við tíkanum með þetta það hefur. Ok, þá erum komin að Huffman coding. Þetta Huffman sjálfur. Á einhverjum tímapunkt allavega. Fyrsta lagi þá spáum hérna í lengdin af þessum kóðastrengjum. Í þessum fasta kóða sem við vorum með, við vorum með 2 bita fyrir hérna ASCII-GT, þá er alltaf fastur fjöldi. En önnur leið var svo að nota mismunandi marga bita fyrir hvert staf. Dæmið þetta hérna morsmengið, vegna að er algengasti stafurinn í enskum texta og þess vegna fær hann minnsta kóðaverðið, það er eitt stutt bil og A og hvað fleira, N eru algeng líka. T er líka algengt. Ég veit ég hvað varð þessa. Þessa skrá mína. Já. Ég ætla að prófa þess að hérna, lesa þetta inn aftur og sjá hvað gerist. Hún var ekki búin að hlaða þið inn, já. Það það sem var. Ég var búin að breyta þessu á Dropbox mappinni. Það ekki búin að uppfara skjalið. Come on. Hún ekki að flýta sig þessu. Já, hún eða að hlaða þið niður, já. Ok, hvað pointið með þessu? Það það að það logist að nota fáa bita til að tákna það sem algengt og marga bita þá fyrir eitthvað sem óalgengt, ekki satt? Og þá nærðu betri nýtingu ef þú heldur en þú notar alltaf sama fjölda bita fyrir alla stafi. Ok, þá það komið. Og það hugmyndin hérna með þessum morskóða, þessin eru hérna til dæmis Q með marga stafi, 4, meðan að E og T eru með fáa. Það eina við hérna morsið að þetta ekki endilega einkvæmt hvernig á að afkóða það. Til að mynda þessi klassíski strengur hérna, 3 stutt, 3 löng og 3 stutt. Við þekkjum að þetta táknar S og S. Að því að jú, fyrsti táknar S, fyrsti 3 og næsti 3 eru O. En það reyndir ekki alveg fyrirfram gefið þetta, við ættum að lesa þetta þannig, vegna að ef við skoðum vaffið hérna, vaffið samsvarar fyrstu 3 eða rauninni fyrstu 4 af þessum hérna. Og hvað getur þá þetta síðasta verið? Jú, 2 langir og 3 stuttir, það 7. Þannig að þetta getur þá líka verið að tákna Vaf 7. Hvernig skiljum við þarna milli þegar við erum að hlusta á morskóða? Lengd punkt sem milli stafa
Já, það er akkurat haft aðeins lengra bíl á milli stafana heldur en að innan stafsins. Sem rauninni eins og við sem að nota sérstakan kóða, að því að ef við hugsum þetta svona kóðanalega sér, það nota aðeins lengra bíl eins og svona sérkóði. Það einlega til að gera það. Þannig að til að koma í veg fyrir svona vöndun og einkvæmni, þá getum við, það hugmyndin svo að reyna að forðast það að það sé nokkur kóða orð sem sé forskeyti af einhver öðru. Við tölum að þetta séu kóða orðin hérna, þetta eru upphaflegi stafirnir og þetta eru kóða orðin sem við notum til að kóða þau. Og hérna er dæmi það sem að S-ið er forskeyti af kóða orðinu fyrir vaf. Og við getum forðast þetta með því að nota annarkvort alltaf sömu leynda kóða eða nota svona auka tákn einhvers konar til að tákna nú sé kóða orði búið, það það sem gerum við morsinu. En almennasta dæmið að nota forskeytislausan kóða. Þannig að það sé engin tvö kóðar þannig að annað forskeyti af hinum. Ef við skoðum þessa töflu hérna, þá sjáum við að það gildir hér. Það er engin annar strengur sem byrjar á núlli heldur en a-ið. Og svo ef við förum á restina, að þá sjáum við að, ok, af restina þá eru tveir sem byrja á, það er miðstafurinn á núlli, og þeir eru mismandi þriðja staf. Af restinni, þá getum við aðskilja þetta niður þessa þrjá og sé að þeir eru mismandi. En svo þetta líka önnur leið til að kóða þá. Það sem við fundum, sem sagt, við erum meira að kóða þennan texta hérna, abracadabra. Og notum þessa kóðun hér, þar sem að a er 0 og b er 4 rásar og svo framvegis. Þá séum við að kóðun er svona, hann liggur hér, 1, 2, 3, 4 og næst kemur r, það er 3 rásar og 1, 0 og svo framvegis. En þetta er önnur leið til að kóða þetta, þetta er líka forskeytislaus kóði og við sjáum að það er mismunandi í lengdinni hérna. Nú er a með 2 stafi, en í staðinn er engin annar stafur sem með 4 tákn. Og heildin notar þetta aðeins minni gildi heldur en þessi hér. Þannig að verkefnið að reyna að finna besta svona kóðan, rauninni finna hagkvæmasta kóðan, þannig að heildar skeyti verið lágmarkað. Já. Menur í seinni töflu, þessi eru fyrri. D og upphrópunarmerki og B og R. Ok, góð hugsun. Ok, þú vilt skipta á B og upphrópunarmerki ekki. Því að B kemur fyrir einu sinni tvisvar. Og hvað sagðirðu? R kemur fyrir einu sinni tvisvar, en D kemur bara einu sinni fyrir. Þannig að það var logist að skipta þessum tveimur. Já. Þetta hlýtur að spara vegna þess að við vorum með einu sinni með upphrópunarmerki en tvisvar sinnum B. Og ef við minkum B með einn bita og lengjum upphrópunarmerki, þá erum að spara 2 en bæta við einum þannig við í heildina spurum við einn bita. Og hérna líka spurum við einn bita þessu af því að R birtist einu svona oftar heldur en D. Þannig þá ættum við að vera komin niður í 28 bita. Já. Þetta var svona lokal regla til þess að beita.
Svo spurningin hvað væri þá almenna staðferðinni. En reynum kannski fyrst átt okkur að hvernig myndum við geyma þetta svona kóða. Og það sniðu nú getum akkur að nota það sem við höfum verið að glíma við. Sem sagt, við ætlum að nota try, tvíunda try. Það sem að í laufunum notum við þessa stafi okkar og kóðaorðin eru þá leiðin í gegnum þetta try að stafnum. Þannig að við fylgjum til dæmis hvað kóðaorði fyrir R. Þá sjáum við það fyrir hér, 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 hér. Það þá 1110. Það svarar þessu hér. Þannig fyrir þessa kóðun þá þetta tríð hérna, fyrir seinni kóðunina þá þetta tríð hér sem flatara. Ok. Því nú svo þreytulegi til að taka pásu núna. Höldum við áfram með Hoffmann rétt bráðum. Thank you.
Já, já, allir búin að fá sér nóg kaffi. Það kom hérna tíambilaði sem hugsaði mér, kannski þetta skera niður þessar kaffidrykki. Svo las ég daginn að þetta bara öll þessar rannsóknir sem átti að sýna að kaffidrykki að vera eitthvað holl. Það ekkert, hendi þar, heldur rauninni eitthvað sem sýnt fram á ákveðan á kosti, sko. Eitthvað sem rauninni heilsu bætandi við kaffidrykki. Þannig já, hvað já, ég held mig við ekki fleiri svona sjö bolla dag. Ha? Sweet. Já, sweet spot, já, já, akkurat, já. Eftir ákveðan tíma þess að segja hérna diminishing returns. Maður fari minna minn út í því. Þessi fræði starfræðingur hérna Erdő sagði hérna var með þessi brandar að starfræðingar væri vélar sem umbreyttu kaffi yfir í starfræðisetningar. Hvað sérðu? Jó, sagði þegar að mamma stóð þá gat hann ekki gert neitt annað heldur en bara vinna þá styrna sér hérna amfetamín líka. Engir sem hlæru brandarunum. Jæja, ok. Here we are. Nú ætlum við að taka svona, erum búin að finna svona prefix-free kóða, forskeytislausum kóða og við viljum nota hann til þess að þjappa og síðan til að afþjappa. Og hvernig förum við að því? Jú. Þá erum við með hann forskeytislega kóða sem eins konar try, ekki satt? Og það að þjappa, það eru henni þýðir að við ætlum að taka til að mynda D og skrifa út kóðagildið á D, sem sagt, leiðinni hérna frá D upp í rótina. Þannig ef við færum með leið til að takna, til að fara upp í treinu, það getum við fyllt að byrja þessi fórhundrabendum þannig að þú komum upp í rótina. Það væri einföld leið. En það hins vegar kannski ekki neitt rosalega hérna, skilvirk leið og einfalt einfalt að búa til svona simpultöflu þar sem að við erum með orðið sem leikil og gildið þá kóðaorðið. Svo að þetta stafurinn, d hérna og gildið væri þá 100. Og maður þarf bara að gera það einu sinni, þannig að þá erum að koma snirtilega leið til að fletta þessu upp. En hvað með að fara í hináttuna? Nú viljum við afþjappa. Hvað þýðir það þá? Hvað þýðir að við þurfum að afþjappa? Akkurat. Þá var okkur gefið einhver hérna tvíundagildi til þessi 100 og þá viljum við fylgja þið eftir í treinu eða trænu og finna hvaða stafir þeir sem samsvara þessi gildi hérna. Þannig að við einfalda rekum okkur áfram niður tréð, fundum vinstri eða 0 og hægri eða 1 og þegar hann kom inn um lauf þá brenta maður út viðkomandi gildi. Og fer svo aftur upp í rótina og heldur síðan áfram. Einfaldur liggja. Ok, komum við að dæmi fyrir okkur. Hvaða strengur er það sem að kóða er með þessum strengi er, bita streng, ef þetta træ er notað við? Ekki segja. Ok, hvað maður ekki að segja A? Hvað
Hvað maður ekki segja B? Ok, gott, vegna þess að ég geti séð hérna 100, það þessi leið hér. 100, þannig að fyrsti stafurinn hérna S. Ok, hvað maður ekki segja C? Hvað maður ekki segja D? Hvað maður ekki segja E? Sko, bara allir konum með það. Akkurat, speedy. Næst kemur P, hann hér og síðan E, E, D hér. Þegi, jú, og síðan Upsilon, 1-0-1-1, Upsilon. Flott. Þannig að þetta unni samantekt á þessu, það sem við viljum gera að búa til svona custom kóða fyrir hvert skeyti. Við viljum, þegar við ætlum að þjappa, þá byrjum við að lesa allt skeytið þinn og síðan búum til besta forskeytislausa kóða fyrir þetta skeyti. Þannig að þá byrjum við á því að skrifa þennan forskeytislausa kóða sem try út í skrána og síðan þjöppum við skeytinu með þessum kóða. Þannig að þegar við ætlum síðan að afþjappa, þá byrjum við að lesa niður þennan kóða sem try og síðan afþjöppum við skeytið með því að nota tryið. Og þá eru tvær spurningar. Fyrsta lagi, hvernig búum við til besta kóðan? Og öðru lagi, hvernig förum við að skrifa try út í skrá og skilvirkan hátt? Og hvora tvekja eru afskaplega snirtilegar aðferðir sem auðveldan stuttan kóða sem við getum séð núna? Fyrsta lagi þá þurfum við að tákna daltin einhvern veginn. Við ætlum að tákna hérna try, ekki satt, sem verður eins konar tvínda tríja runnið. Það að segja að það 0 og 1, það vinstri og hægri. Og við ætlum að gefa með tvö gildi, annars vegar stafurinn, ef þetta lauf, annars vegar. Og fyrir öll gildin þá notum við tíðnina. Það það sem að á að skipta máli, það tíðnin á stöfanum. Þannig ætlum að gefa með tíðnina, síðan stafinu laufanum, síðan viljum við geta haft þannig einfalda smið, tjekka hvort að nóða sér lauf, gert svona samaburð eftir tíðni. Ok. Þannig að hérna verðum þá að þjappa. Við byrjum á því að lesa inn þetta try og síðan þjöppum við út frá því, þar að segja, við lesum inn staf fyrir staf og fyrir hvert staf þá fylgjum við eftir hérna, förum við niður í lauf. Þegar við komum niður í lauf þá brendum við út í viðkomandi staf. Einfalt mál. Þetta afþjappa, akkur sagði þetta vera þjappa. Expand. Þannig að þá erum við byrjum að lesa þetta try úr skránni og síðan lesum við bita fyrir bita. Já, við lesum runa alla bita rununa hérna í einu og lesum eitt bita í einu til þess að ákvarða hvort við förum til vinstri eða til hægri. Þegar komin niður lauf þá skrifum við viðkomandi staf sem á að skrifa út. Nú, þetta einföld lykkja hérna, tekur einhver konstant tíma sem þýðir að heildakostnaður hérna í rétti hlutfalli við fjölda stafa. Sem er mjög gott. En hvernig förum að því að skrifa þetta try? Skrifa og lesa það. Og hérna er mjög snirtileg hugmynd. Hún er svo að nota svona pre-order traversal af þessu try. Hvernig fer það fram? Þá er það þannig að við notum 1 til að, fyrir ekki, 0 til að takna að þetta er þessi innri hnútur og 1 til að takna að þetta er lauf. Sem þýðir að við byrjum á því að lesa hérna, byrjum hér í rótinni, þetta er innri hnútur, þá skrifum við 0, það er þessi hér. Förum síðan í vinstri hlutrið og hægri hlutrið. Í vinstri hlutriðinu þá förum við hérna niður, förum við hnútið þar, þetta er lauf, þannig að þá skrifum við 1. Það þýðir að við erum þá sjálfkrafa bakka tilbaka
klárum hérna vinstra hlutrið, förum inn í hægra hlutrið, núna komin að þessum hút hér. Það verður þá, nei, fyrir ekki það, flýttum við aðeins mikið, þegar við komin í lauf, þá ætlum við að skrifa hvaða stafur þar. Og það þetta gildi sem hér. Þetta stafur A og hann tekur þá sína 8 bita. Ok, þegar í búinu laufinu það bakka ég upp og fer hérna næst í hægra hlutrið og kem þá að þessum hnút 2 hérna. Það innri hnútur, þessum skrifa ég 0 þar. Fer í vinstra hlutrið, þar eftir ég á þennan hnút, skrifa aftur 0. Kem síðan ofni lauf, það núna lauf, þá skrifa ég 1 og síðan skrifa ég gildið í laufinu, það D. Aftur bakka ég tilbaka, held áfram, komin í hnút nummer 4, skrifa 0 þar. Fær þá niður lauf, skrifa 1 og skrifa gildið á laufinu. Bakka upp, fer niður, aftur komin í lauf og það þá gildið C. Bakka upp og næst ég komin upp, þá komin hingað í 2 og niður í hægra barnið hans. Það 5. Það skrifa 0. Síðan kemst ég niður í lauf, 1 og síðan gildið þar, það R. Og næsta hægra megin við 5-una, þar aftur kemur 1 sem hér og síðan bitarunnan fyrir B og þá búin. Á hverju búin? Þarfum við ekki fara neitt annað? Nei, við búin að tákna allt sem við þurfum að tákna. Við annars vegar með rótina sjálfa, það þetta gildi hér. Við hins vegar með vinstra hlutrið og það rauninni táknað eingöngu af þessu hérna. Allt þetta hér vinstra. Þetta sem hérna hins vegar, þetta allt hægra. Hægra hlutrið. Og það skilgreint á endurkvæman hátt, á sama hátt. Það byrjar í núlli og aftur hérna með vinstra hlutrið á því. Vinstra hlutrið á vinstra hlutriðinu. Og restin þá, síðan kemur þá hægra hlutrið, svo framvegis. Hvernig veistu hvað það hægra vinstri að byrja alltaf á núlum? Hvernig veitir hvort ég að fara vinstri að hægri? Það byrja alltaf á núlum. Byrja hér? Í þessu hérna? Menur við þessu bita hérna sem ég les fyrst inn, þegar ég að lesa bitastrengin. Ok, það vegna að ég að segja, þetta innri hnútur, þegar ég les þetta inn, það les ég hérna 0, ok, það var þetta innri hnútur, og næst þarf ég að lesa inn vinstra hlutrið og svo hægra hlutrið. Þannig að þetta endurkvæmt kall á að lesa inn vinstra og síðan að lesa inn hægra. Og lesa inn vinstra akkurat textin til þess að lesa þetta hérna. Og það reyndar næsta slæði þarna sem sýnir hvernig við lesum þetta inn, en það það sem ég sagði. Við lesum inn bita, ef það lauf, að þá lesi ég inn viðkomandi staf sem á takna þar eftir. Ef það ekki lauf, þá endurkvæmt kalla ég á það til að lesa vinstra tréð og síðan hægra tréð. Og það er ekki enga svigað en eitt utanum það. Þeir koma vel skilgreindir út frá þessum priority kóða. Og kóðin til þess að skrifa þetta út líka á sama hátt. Ef við erum með laufi, þá skrifum við út 1 og síðan gildi sem að vera þar. Ef annars, þá erum við í innri hnút að skrifum 0 og síðan skrifum endurkvæmt það sem í vinstra og síðan endurkvæmt það sem í hægra. Og það þessi snirtilega regla alltaf með 3. Það alltaf þessi regla, þú gerir eitthvað með rótina, þú gerir eitthvað með vinstra, gerir eitthvað með hægra. Og þannig ertu koma með fullkomna skilgreiningu á aðferð. Þannig að, spurning. Hvernig förum við síðan að því að finna besta kóðan? Og þetta þetta aðferð sem ég teku oft í næsta námskeiði, hönn og greiningarreikninga, þar sem ég sönnum rauninni fram á, sýnum fram á að þetta sé besta leiðin. En þetta einfalt snyrtileg gráðu aðferð sem við ætlum ekki að sanna hérna, en auðvelt að skilja. Og hún byggist á því
að við teljum hversu oft hvert stafur birtist. Og síðan endurkvæmt eða ítrekað, þá veljum við þá þau tríi til að byrja með að allir nútandi eitt tríi, stakk tríi, og við veljum þau tvö tríi sem að minnstu tíðinuna og gerum þá að einu sammjölu tríi sem verður þá neðalitrinu. Svo höldum við áfram á mergjum saman alltaf þessum óalgengustu trjám, þar til við erum loksum komin upp búin að tríi fyrir heildina. Og best að skoða þetta með því að sjá hérna dæmi. Við tökum þennan texta abrakadabra og teljum hversu oft hver stafur birtist. Til að myndi geti farið gegnum það er A, B, R, A, C, D, A, B, R, A, uppránmarki. Og tíðin þá fjórir, tveir, einn, einn, tveir, einn. Þetta rétt talið? Þetta verður fimma, ok. Ok, svo þegar ég að búið til kóð úr þessu. Og þá hugmyndið þessi, ég tek þau tvö óalgengustu og býð til eitthvað úr því. En nú ætla ég að búið til eitt tré og þessum tveimur hérna. Býða, það bara þessi nóða. Og þessi nóða hefur heilda tíðin upp á tvo, því að það saman hafi síðan tíðin upp á einn. Og þá erum núna eftir, nú erum búin með þessi hérna, ég kom með þetta nýja tré hér, og þá erum með þessa tíðinni hérna, 1, 2, 2, 2, 5. Þannig ég geti þetta með saman að þessi tvö núna, og þá komið með tré upp að tíðinu upp að þrjá. Og það getur ég get gert þetta núli og þetta veinum. Geti gert þetta núli og þetta veinum hér. Og það er þetta hluta þessu træminu, Og þá erum búin með þessi hérna, nú erum eftir með fjögur gildi. Hver eru tvö óalgengustu? Akkurat. Þetta tvennt. Og það verður held að tína upp að fjóra. Og þá gert þetta núli og þetta vás hérna. Og núna sammenum við, ok, það eru þrír, fjórir og fimm með tíðnin, þannig myndum að sammena þessi tvö yfir tíðin upp á sjö, 0 og 1, og að lokum eru þá kemur ásinn hérna, og þá verður þetta 0 og 1. Og út frá þessi erum komið með 200 træ, og þá myndum þetta fara kóða þannig, þetta verður kóðan upp á 1, bíðu kóða sem 0, 1, 1, akkurat, séðir, 0, 1, 0, 1 og þetta 0, 1, 0, 0 og þetta 0, 0, 1, 0 nei, fyrir ekki 0, 0, 1 og þetta 0, 0, 0 Þannig að þetta aðferðin og það reynda hérna demo sem kannski sýnir þetta betur þeir reynda völdu þetta í aðeins annari röð en ég en Hoffmann, Mr. Hoffmann. Það minnum alltaf að þegar ég hjá tannlæknir þá einhvern veginn heyrði þá sögu að tannlæknir eyða þremur árum að ævi sinnar í því að bíða eftir að við getum inn eitt skóla munninn. Ég held að sem orðum aukið en það allan góð saga. Ok, við byrjum með þessi sem trí hérna. Við erum búin að koma með þessa talningu og síðan sameinum við þá sem eru óalgengastir. Og í þessi tilfelli þá völdu þeir hérna upphrópunarmerki og sé díaði líka með ás, en það getur valið hvað er það sem er. Þá sameinaði það með nýja nóðu sem er tíðnina 2. Og það fer þá réttur röð Þannig að við getum valið þau tvö algengustu eru þá alltaf hennar lengst til vinstri. Tökum næst D og þetta, myndum við eitt nýtt tré úr því og það fer þannig í röðina. Myndum við þessu tvö og það fer þannig í röðina. Þrír og fjórir, myndum við eitt nýtt tré
og lokum A og þetta er það lokatréð. Þetta er aðeins svona gildi heldur en ég var með en samsvarandi tré hefur nákvæmlega sama skema sko. Það lítur það hefur sama kostnað og sama gildi. Þarna er aðeins 0, ég var með aðeins sem 1 og svo framvegis. Ok, þannig að þetta er aðferðin. Með það á hreinu. Nú við þurfum ekki að rökstuðið af hverju þetta er að virka, en við getum séð að hugmyndin er svo að þeir sem eru með hágildi, þeir eru sameinaðir seint. Þannig að þeir fá þá til dæla fá gildi í þessum kóðaorðum sínum. Og þeir hafa þetta lága dýft í trinu. Meðan þeir sem eru mjög óalgengir, þeir eru sameinaði fyrst og verða það með langt kóða. Hvernig útferðum þetta? Forgangsbyrðið. Yes, akkurat. Forgangsbyrðið. Það er að flotta við þetta. Ég er kannski búin að segja þetta aftur en einu sinni í námskeiðinu. En við ætlaðum að nota forgangsbyrðina við hérna Hoffmann-kóðum. Og það er akkurat sem við þurfum. Við setjum þetta upp þannig að hver hnútur er núna ný nóða í þessari forgangsbyrðið. Þannig förum gegnum alla hnútana, það er að segja alla stafina og þá sem hafa tíðni sem meira 0, að þá hérna setjum við inn í þessa forgangsbyrðið með sína ákveðnu tíðni. Og síðan endurtekið þá veljum alltaf þá tvo hnúta sem eru með minnst gildi. Það er akkur að gefa delminn í forgangsbyrðuna. Skeytum þau saman í nýjan hnút sem inniheldur þá sem tíðni, summan af tíðnina af þessum tveimur og vinstra barn er x og hægra barn er y og það myndir núna nýja nóðu og honum er núna stungið inn í forgangsbyrðuna. Snirtilegt. Og það þýðir að heildar kostnaður við þetta núna er hvað? Hvað er heildar kostnaður við þetta? Reknum rétt? Hvaða parametri erum við að vinna með hérna? Það er ekkert n, það er heldur eða hvað? Hvað? Fjölda, hvað séru? Fjölda stafa, já, nóða. Það er þetta R hérna. Ég upp að við erum með eina nóðu fyrir hvernig einasta staf. Hvað förum við oft í gegnum þessu lykju? Akkurat, það er mínus einu sinni. Þetta, ég upp að við setjum við þessi R mismunandi gildi og við hættum þegar að fjöldist gildi að koma niður í 1 hverju umferð þá tökum út 2 gildi og setjum 1 nýtt í staðinn. Þannig að það minkar alltaf um 1 þannig að fjöldi umferða er R mínus 1. Hver er þá kostnaði við þessi lykil umferð hérna? Lykil lykju? Jú, það er kostnaði við gagnagrundaraðgerðirnar, gagnagrundaraðgerðirnar, það er delminn og það er insert og delminn. Og það er kosta allar hvað? Rifja upp. Log R. Þetta hér fer minnkandi, já, já, það fer minnkandi, það er rétt. Þetta er alveg rétt, já. Ef maður allar að vera nákvæmari þá myndum að segja, þetta er þá summan, það sem að I fer frá R og niður í 1 af log af I. Já, við erum aðalega áhuga á vaxtarhraðanum, þannig að upp á það að gera skiptir ekki máli. En þeir eru yfirleitt hugsunum við log með grunntölu 2. En þessi summa hérna hefur sama vaxtarhraða og segja R sinnum
Logger. Þið verðu ekki byggðun það. Ekki þessu sem hér allana. Ekki sumur á logrum, nei. Það er svo sem ekki drosalega erfitt að áttast á því, þú veist að ef þú ert komið logran af, sko, hvað er logrin af R deilt með tveimur? Þegar þú komið niður í helmingin, hvað er þá gildið af þessu sem hér? Samkvæmt lograreglum þá er það log af R mínus 1. Þannig að þú ert raunin ekki búin að minka þetta neitt mikið niður, jafnilega eftir þú ert búin að helmingu fjölda staka. Þannig að jafnvel þó að við erum að spyrja með tildari tæti þá verður það samt sem að er R-logger. En við þurfum ekki að geta leitt út. Það sem við eigum að geta séð út frá þessum kóð er það að við erum að gera R-umferðir, hver umferð kostar logger, þannig að við séum með vaxtarhraða upp á R-sinum logger. Satt. Og þetta er alltaf raunin sund með Huffman. Þetta skilar besta mögulega forskytislausa góða. En sönnunin er eitthvað sem allir ekki að skoða. Og við útfærum þetta svona með því að fyrsta lesin skeytið og síðan reiknum þetta tré og kóða síðan skrána út frá trénu. Og þá kostnar þetta við að búa til tréð eða træð og þetta kostnar við að kóða og afkóða. Þannig að, þetta er Huffman. Þá þetta er Lempel-Siv. Tegjum aðeins úr okkur. Ok, heyrðu, spáum aðeins í þetta hérna. Nú erum við komin í aðeins annað dæmi. Við vitum að Huffman er besta mögulega sem getum gert til þess að kóða á þennan hátt sem við vorum að tala um. Hvernig getum við þá gert betur? Jú, með því að líta aðeins öðruvís á dæmir. Það má segja að það sé þrjár svona leiðir til þess að hugsa um þetta. Ein leið er að setja, hugsa þetta statíst, að það sé alltaf sama líkan sem er notað fyrir alla texta til að mynda morskóðin, það er fastur kóði, það er alltaf sami kóðin. Meðan að dýnamis líkan, að þá býrðum við til líkanið eða kóðan út frá þeim texta sem voru að reyna að fara að kóða. Og þá er Huffman kóðum dæmi þetta. Síðan er til þriðja útgáfin sem er svona adaptive model, það aðlaga sig gögnunum. Þannig að þá, eftir því sem lesti inn gögnin, þá aðlagur það að þú læri meira og meira textan. Þetta er því sem heldur áfram. Og þannig að þar með módel eru svona betri þjöppin. En þetta þýðir það að þú þarftur inn að framkvæma kóðunum og samstundis. Þetta hefur alltaf þá kosti að þú ert bara einu sinni að lesa því gegnum inntæki. Þú ert ekki fyrst að lesa þeim til þess að mynda líkanið og síðan að lesa þeim til þess að kóða. Heldur gerir þetta bara eitt one pass. Og það sem við ætlum að skoða er þessi kóðu sem kallast LZ12F, kennt við höfunda sína. Og það er best að sjá þetta út frá þessum dæmi hérna. Málið er það að í staðin fyrir að við notum sko kóða til að takna hvert staf, þá erum núna að takna runastöfu. Þannig við byrjum með kóðatöflu, við raunum heiltafla sem er bara fyrir hvert einasta staf. Og
Ég held ég ætla að sýna hverju þetta, já, já. Ok, þetta verður þá svona dæmi hennar líka. Við byrjum með þessa töflu og síðan byrjum við að lesa, ok. Fyrsti stafurinn A, við erum ekki mennett lengra þar en við byrjum að tákna það og hvað flettum því upp, A er hér, þannig að við tákna það með þessu gildi hérna, 41. En á sama tíma þá byrjum við að skrá niður meira í töflun okkar, við byrjum með fyllinn í þennan dálk hér og skráum hérna gildi fyrir það kóða sem við vorum að tákna, það A-ið, pluss næsta staf á eftir og gefum þína næsta númer, það númer 81. A-B, ha? Þetta rauninni kóða gildi, það frum að segja. Já, þetta hér rauninni sama aski, sko. En þannig þetta eru þá númer sem eru koma fyrir ofan aski, frum að segja. Hérna, akkur þetta 8, já, já, þetta reyndir að hexades, þannig að þú sér það, þú ert með 128 stafi fyrir aski og síðan næsti stafi hérna þá þetta stafi númer 129, 81. 8-0 notað sem svona stopptákn hérna. Ok, þannig að þú skráir þetta í töflunni hérna. Síðan ferðu á næsta staf, finnum B. Nú, B, ok, það númer 42 hjá mér, fínt, skrifa það. Og á sama tíma setja inn í töflunum mína, það kóðaorð pluss R-ið. Og skráða hérna inn í töfluna. Það þá næsta kóðaorð, númer 82, B og R. Svona held ég áfram, finn R og skráða þá hann inn R-A sem 83. Finn A eða aftur, skráða hann kóðaorðið A-C. Finn C, skráða kóðaorðið C-A. Finn A, ok, skráða hann A-D. Og núna hérna komið DA, DA kemur hér já, 87, þetta virðist bara vera til lítils, en núna loksins fer þetta hérna skila sér einhverju, þannig að nú finn ég hérna ekki bara A, heldur AB, og AB er til í töflunum minni, það sem ég vil er henni, vil að finna lengsta forskeyti sem passa við texta hjá mér. Þannig að hérna finn ég AB, og skráa það þá 81. Og svo bæti ég við sem nýju kóðaorði, þessu kóðaorði sem AB pluss næsti stafur sem R. Og það fari þá kóðaorði númer 88. Ok, þá held ég hérna áfram. Hérna sé ég RA, það til hjá mér sem 83, flott. Og síðan bæti ég þá nýju kóðaorði RA pluss næsti stafur eftir sem B. Það þá 89. Og svona held ég áfram, BR til og ég bæti þá við BRA. ABR með þess að til hérna hjá mér núna, það 88. Og núna bæti þá við því pluss A, það bætist við sem nýtt kóða. Og lokum þetta endir á textanum, þannig að það einu sem ég get notið til að tákna A með er þetta 41, þannig skrifa það og síðan end textans. Við viljum sjá þetta kannski út frá demónu líka ekki, til samanburðar. Þannig að það safnast alltaf upp í þessa uppflettu töflu og það eru bara strengi sem hafa komið fyrir áður í töflunni hjá mér í þessari kóðun. Þannig takk ég eftir. 41, 42 og það safnast hérna í töflunni hérna við hliðina á. Og nú kem ég hingað 44 og síðan finn ég 81. Ég finn að AB passar hérna við, þannig að það það sem ég skráði niður. Og bæti síðan við strengnum AB og næsta eftir sem er þá R. AB R fær kóðaorðið 88. Byrja það næst á R-inu, það það sem ég átti eftir að kóða. Og finna RA til hjá mér og þá bæti við RAB. Þetta gekk ansi hratt, maður þarf eiginlega að skoða þetta aðeins og að minni hraða. Þetta gerir nokkuð það sama, ég gerði það náðan. Þetta verður ekki dýr ef að
Greinlega ekki. Það þarf greinilega, hlýtur að vera eitthvað treyta á þannig milli og taflan óhjákvæmlega getur orðið plássfrek, þannig að það eru textar þar sem þetta nær ekki að þjappa neitt. Og auðvitað þarf þetta einhvern veginn að reyna að passa upp á að geymast töflu á skilvirkan hátt. Á þess að nota töflu? Þú þarft einhvern kóða sem þú ertu að búa til. Já. Nei, ég man ekki hvernig að var tekið fyrir þar. Jú. Þú verður að vera með endurtekningar í textanum, annars er það ekki þessi virði, vissulega. En þú getur sko í staðan fyrir að geyma bókstaflega þessi orð, þá er nóg bara að geyma bendi inn á byrjununa og hvað það langt. Þannig að það þarf ekki að vera svo tímafrekt að, eða plássfrekt að geyma svona substring. Ekki svo mjög allavega. En það þarf vissulega að vera góð endurnýting til þessi virði. Þannig að þetta er unni reglan hérna að við búum til simple töflu sem varpar þessum kóðabit orðum yfir í strengi og byrjum á því að nota þetta fyrir varpar strengjum yfir þessu kóðaorð og byrjum á því að byggja þetta fyrir þessa stöku stafi og síðan erum með þessa lykju þar sem að í hverskipti finnum við lengsta streng í simbaltöflunni sem forskeyti af þeim hluta af inntækinu sem við að skanna. Ok? Þannig við erum raunni, ef við stöddir hérna, við erum búin að lesa alveg hingað og við sjáum hérna A, B, R, A, þá finnum við, ok, hversu langt þetta að finna eitthvað orð í simbaltöflunni sem passa við þetta? Er til A, B, R, A? Nei. Er til A, B, R? Þá er kannski svarið þar já. Það sem við þurfum þá að geta svarað er rauninni akkur þetta, finna longest prefix match. Muna þetta því úr síðasta tíma. Það er eitthvað sem við höfum gert akkurat með svona try. Og það er það sem við gerum hérna núna. Við geymum þessa töflu akkurat sem svona try. Þannig að þá erum við búin að, þetta er staðan á töflunni, eins og hún var þann áðan, hún akkurat í forminu á þessu træ hér. Og þá er spurning hvernig förum við tilbaka aftur. Og kannski við skoðum það, þá er þetta gildin hérna og við erum að varpa þessum gildum yfir úttækið. Nú, fyrsta gildið hlýtur að vera í upphaflega töflunni. Málið að við þurfum ekki að geyma við þurfum ekki að geyma kóðatöfluna með þessum kóðateksta, heldur byggjum við kóðatöfluna on the fly. Já, það er akkurat ástæðan, já. Að kóðatöfla sjálf getum við mynda með að við erum að afkóða. Það er aldrei sérstætt. Þannig upphafi erum við bara með þessa góða töflu fyrir upphaflustafina og getum flett upp 4-1 hérna, ok, þá vitum við að það er A, fáum 4-2, það er B, en akkurat við þetta, þá vitum við, ok, þá var nýjasta kóðarðið, fyrsta kóðarðið sem var bætt við, er akkurat fyrstu tveir stafinir, A, B, þannig þá er komið þetta gildi hér. Þannig við erum búin að byggja byrjunina á góða töflunni. Lesum svo R, ok, þá bætist við BR, lesum við
niður 41, það er líka A, þá getum við lesið RA, svona höldum áfram, C, þá lesum við AC, A, þá bætist við þetta, bætist við þetta, og lóksins kemur að það komið hérna 81, en 81 löngu komið hérna inn í töflun okkar. Þannig við flettum bara því upp og gerum hvað? Jú, á þessum tímapunkti þá erum búin að setja þessi hérna inn í töfluna og vitum núna að því við ætlum að skrifa út AB, þá bætist líka inn í kóðatöfluna sá strengur plus næsti stafur. En við reyndar á þessum tímapunkti vitum ekki hver þessi næsti stafur er, ekki fyrir en við lesum þetta orðinu sem við sjáum það. Næst sjáum við 83, það er RA. Ok, en þá vitum við að það er þá A, B og R sem átt að fara inn hérna sem næsta orð. Og aftur sjáum 82, hann var þegar komið til, það BR, þá bætum við BRA við töfluna. Það hér. Og síðan 88, 88 vísið A, B, R sem þýðir að þá bætist A, B, R, A inn í töfluna. Þannig að þetta það sniða við þetta, við búum til kóðatöfluna með að við erum að ákvaða. Þannig að hún tekur plási minni en hún tekur ekki plási í þessum kóðateksta. Þannig að þetta allt sumt. Þannig að til þess að ákvaða, þá byggjum maður þessa simple töfla on the fly. Upphaflega stillir hann fyrir þessi gildi fyrir hvert staf og lesum síðan hennar kóða. Þessum kóði hafa einhver fast gildi, til dæmis 2.12, fjölda bita, finnum hvaða strengi gildi passa við hann, skrifum hann út og uppfærum líka simpeltöfluna samsvarandi. Hvernig myndum við finna þessa töflu hérna? Nú hérna kóðaorðið orðið lykill meðan að gildið strengurinn sem á samsvara. Hvernig simple töflu gott að nota fyrir það? Það getur við erum bara með gildi, við erum bara með heiltölu frá 1 og upp í 2 veldum 12. Ekki einu sinni það. Það bara arri. Af því að þetta hér, þessi lykill bara index inn í strengja fylki. Hreint og beint. En það reyndar eitt trikk í atriði hérna sem kemur fram. Það það að þeir eru hér í þessu dæmi hérna. Við fáum hérna 41, ok, það passa við A, fáum 42, það passa við B, þá hafði myndast AB. Fáum síðan 81, ok, við vorum akkurat að setja það inn. Það samsvarar AB, já, og þá eigum við að bæta líka við inn hérna BA sem 82, gott. Svo kemur 83, úps, við erum ekki múin að sjá hvað 83 er, það ekki komið í töflun okkur ennþá. Hvernig hefum við geta afkvað 83 ráðum sem við geta haft það í töflunni? Sjáðu lesna þessu. Þetta 83 þá nýjasta orðið það sem var búið til þegar við vorum að afkoða þetta orð hérna undan. Hvernig á þá orða lítið út? Það orð á að vera textin sem vorum að ákvaða þá. Það AB og einhvern stafur. En hvaða stafur það? Það okkur fyrsti stafurinn í þessi orði okkar hér. Sem reyndir sama á fyrsti stafurinn í uppafla orðinu líka. Þetta lítur að vera AB.
Þegar við erum hér í þessu 83, þá erum við ekki búin að segja 83 í stimpultöflunni sem segir okkur það að 83 var búið til við afkoðuna á þessu hér. Ekki satt? En slík orð líta hvernig út aftur. Þau taka þennan, þetta kóðorð plus einn staf á eftir. Næsti staf á eftir, það þessi stafir hér. Ok, en það segir okkur býtu, kóðorða okkar á að byrja á AB á einhverju, en þetta eitthvað líka það sama og fyrsti stafir um kóðorðan okkar. Þannig að þessi, þetta X hérna hlýtur að vera sama og fyrsti stafir. Þetta rosa trikk. Var ég búin að sýna hérna, já. Hérna eru með sína dæmið þessa afkoðun. Þetta gerir henni bara það sama ég var að gera hérna, býr þetta til on the fly. Tekur þetta tilfelli hér. Heyrðu, en það svona ákveðin takkilega atriði varðandi þetta. Og kóðin allir er þarna á vefsetrinu þó hann sé ekki hérna í slæðunum og hann ekkit flóknar heldur en það sem verið útskýri hérna. Það eru ýmis atriði sem þarf að hafa í huga og þessan líka fullt af mismöndu útgáfum vegna þess að þetta útfæra hlutina að þessum mismöndu hátt. Til dæmis þetta, ok, hversu stóra á maður að hafa þessa simpultöflu? Já, það fer kannski eftir hversu stóru skilabóðinu. Hvað gerir maður þegar simpultöflun orðin full? Hún getur óhjákvæmlega orðin full vegna þess að við bætum alltaf stöðugt við. Ein leið svo að stoppa bara. Önnur svo að, sem er notaði í GIF myndum, hún það að þá bara hendum henni og búum til nýja simpultöflu. Það alltaf sniðut. Síðan útgáfur það sem að byggja á því að við hendum henni þegar hún hætt að vera nægilega góð. Þannig að við gerum einhvers konar mat á virkni hennar, hversu skilvirkun Og þá þetta aðlaði sig aðeins að svona meira breytingum í inntakinu. Og svo getum við þess að fara sett inn lengri svona hlutstrengi. Það eru ýmsar útgáfur verið gerðar að þessu. Og þess eru til margar útgáfur af svona álíka tagi. Það Lempelsif 77, 78. Þessi Lempelsif Welch þessi Welch gerði sína útgáfu af þeirra upphaflegu hugmynd sem var sérstaklega einföld og þægileg. Og síðan eru variantar sem blanda saman þessum og Huffman. Og við sjáum að og já, reyndar eitt máli var það að upphaflega útgáfan af þessu var undir patent. Það var patent á þessu sem rann út fyrir einhver 10-12 árum vist. Það var ein ástæðan að hverju minn vildi þróa nýtt snið fyrir myndir. Vegna þess að GIF var þróað með hérna, þessu kóðuna aðferð sem var undir patenti. Það allt gömul tíð. Og við sjáum að þetta allt þekkt dæmi hérna. Þetta allt notar einhvers konar svona þjöppunar aðferðir. Hvað þetta? Það skildi ekki eftir neitt handa okkur, ha? Sko, klukkan var orðin 2:45. Síðustu tveir tíma þegar við virkilega flogið fram hjá okkur. Ég vona að kennarinn sagði ekki neitt mikilvægt með hann. Hérna smá listi yfir þessi mismunandi kóðun aðferðir. Hverju það ná. Þessi hér þessi Burroughs Wheeler er skemmtileg. Og
og ekkert sérlega flókin. Hún til dæmis hefur sett sem forritunarverkefni í Princeton-námskeiðinu sem kursin byggir á. Ná, smá samantekt. Það hægt að kóða mismunandi vegu. Við höfum skoðað tvær aðferðir. Annars vegar að kóða symbol sem að fastri lengd en nota mislang kóðaorð. En meðan að Lempel Sif gengur út að taka mislöng symbol eða takk og nota fastan lengd á þessum kóðaorðum. Áhugaverður svona symmetri þarna. Það síðan fullt af lossy þjöppunaraðferðum, aðferðum sem tapa einhverjum gögnum í leiðinni og þá byggir það gjarnan á einhvers konar mynd merkjavinnslu með því að túlka gögnin sem einhvers konar sýnusbylgjur til að mynda. Nú það til fræði þetta, það svo kallega information theory sem var stofnað runni myndað sem fagsvið af Claude Shannon og hann þróaði þessa kom fram með þessa lykil formúlu fyrir það sem kallast hvað kallast það íslensku? Entropy, það kallast óreiða, akkurat. Og það stærðfræðilega skilgreint svona út frá einhverju tíðnisviði eða frequency hversu algeng mismunandi orð eru. Og það myndar fræðilegan lágmark á hvað besta mögulega kóðun er. Þannig að ef þú reiknar þessi óreiðu í gögnunum þá gefur það þér upplýsingunum hvað mögulega hægt að þjappa gögnunum mikið með bestu mögulegu þjappunaraðferð. Almennt talað er einum að nýta sér alltaf auka upplýsingar sem til eru. En í heildina finnst mér þetta virkilega skemmtilegt hvernig þetta kombinarir þessar mismunandi gagnagrindir og aðferðir sem við höfum verið að vinna með og nýtir það við virkilega praktísk og hafa verið verkefni. Ég var að tala að er eitthvað að það átti samt áfram af kompressi aðferðum og 6 aðferðum. Og kompressar eru bara eftir öllum aðferðum. Já, þú veist þingur bara að hafa safnað einhverjum mismunandi aðferðum og finna þá sem virka best og síðan að taka þá kóðun og reyna kóðuna ennþá betur með einhver annar aðferð. Ég hugsa að það sé nú yfirleitt þannig að þú náir yfirleitt aldrei betur kóðun á því sem þegar kóðað. Þá ertu við raunum búin að skemma ef svo maður segja þá eiginleika sem eru til staðar í gögnunum. Já. Hugsanlega myndi þið færa þeim nær, já, maður getur séð það fyrir sér, það sé fræðilega mögulegt. Ég held bara að það geri kóðunar starfið erfiðara, það að vera búin að kóða á einn hátt fyrst, sko. En ég reyndar, þekki það ekki það vel, ég geti sagt til það. Já. Ok. Já, þar bara snið til þess að skeita saman fullt af skrám og skrá á söfnum yfir í eina skrá. En það þjappar ekki. Og þess vegna þjöppum við það síðan eftir á. Þannig að þegar þú tarar eitthvað þá ertu rauninni, þá minkar ekki gagnastærðan og þú bara skeitir þessu saman. Þess vegna er þið blandað saman. Meðan að aðra aðferðin eins og hvað kallast aftur, eins og SIP hins vegar, það tekur saman og þjappar líka. Yes, herðu, var þetta í gaman? Sjáumst á föstudaginn.